Oke teman-teman, kita akan mencoba untuk menaruh kamera di rumah kosong ini dan bagaimana situasi kondisi rumah inilah kita untuk coba menaruh kamera di sini.
Itu cek kotaknya. Oke teman-teman, dicukupkan sekian dulu dari video hari ini, malam ini. Kalau melihat hewan apa aja lah dari video ini yang tadi disimpan di sini rekamannya, coba di komentar lah kalau ada ngelihat hewan apa gimana. Dan jangan lupa like, comment, dan subscribe. Bye.